Solia mada na gunu qo, sa bau refreshing ca. Ei, sa gunu vinaka dina qai rairai vinaka na kena kena. Oso, qori gona na Tribe ina ken ka vou. Tovolea na Tribe ina kena, ni levu na kena flavor me vaka na blueberry, e vou na kena igunugunu, tiko na raspberry, watermelon, lemon kei na lime. Gunu vinaka, qai totoka me vakayagataki ena gauna ni barbecue se vakatakakana. Tribe Cans, Fiji's number one ready to drink vodka. Raica yani ena veisitoa voleka vei iko nikua. Enjoy the vibe. Always responsibly for those 18 years and above. Sa ivakananumi ni yabaki lima nei VitiKart, ka meda marautaka vata. Ena vula ko Okosita, volia ga e dua na iyaya mai na VitiKart, ka gole ena veisivisivi me nomuni e dua vei ira na lewe lima ka ra na qaqa. Na lewe ni loloma oqo na Huawei 5G router, smartphone, smartwatch, FreeBuds, vauca na VitiKart ena 500 na dola. Volivoli online ka rawata na qaqa kei VitiKart. Siko ki na vitikart.com.fj se download-taka na neitou app nikua. VitiKart, volivoli e marautaki, e tiko na ka e lavaki. Ina, au didivaka dina na vo ni sede qo. Rawa ni o lai volia na kedatou? Daru sa na cakacaka ga ena ka e rawa ni ceguva na sede lailai qo. E vica qori? Wilika yani, eu. Kua ni lailai nomu vakabauta. Shop and Save daru na curuma. A? Oi, e cava Shop and Save? Ta, na ilavo qo. Ena kau kina i vale na sovu pauta, toa, sovu, pateta, sucu, bata, varasa, karote, apolo, noodles. Sa! E vo tale na veisau? Maleka, e? Shop and Save Supermarket. The more you shop, the more you save. Na Anthem Bogi Kei Iko, kei Kavetani Mark. Ia, vakabula tiko yani vei kemuni kece na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa ni a sema tale tu ga mai na bogi vinaka nikua ena noda Facebook Live, ena vuku ni noda program oqo ni Vakarorogo Sere Vou. Ke ra dau mai tavoci, vakasikataki kina, voqa votaki kina na veisere vou eso ena noda vanua. Tiki ga ni keda vakamarautaki tu na veibula yadudua ena vuku ni itavi duidui e lako curumi tu na veiulunivanua eda lako cabeta, vaka kina na vei qakilo eda siroma. Ia, da vakavinavinaka kina vei ira na veimatasere eso ena vuku ni nodra dau bulia mai na veisere vinaka me veiraurau kei keda. Eso na sere da qai rogoca ga vaqo, da vakila sara ga, da filtaka ni tarai keda na veisere oya. Vakabula sara ga vei Nimilote Ratudina, bula vinaka. Mai Mildura, mai Victoria. Osea Niubalavu, bula vinaka, bula vinaka. Kabu ni Caucau Frank, bula vinaka, bula vinaka. Na vakalevu na sema tiko mai. Talica Gauna, bula vinaka. Luke Ravouvou, bula vinaka. Na me gane qori vei Pate, Lina, o Ju, Nabara mai House mai Tagaqe, Baravi, Nadroga. Tuba Balavu, Teo, bula vinaka. Grog ga ka tuku vucu ga qori mai Koronivia Road, Tomasi na gone ni Wekete. E, Comure Tuba. Lewa Senikau, Turuva, cola vina, cola vina mai na motomoto mai Nadi. Meme Tamani Tokula, bula vinaka, mai Taciro Premi, vinaka vakalevu tau, na sema tale tiko ga mai ena bogi edaidai, e. Na namaki toka ga mai na vuku ni kena rogoci, voqa vou vei keda na noda sere ena bogi nikua. E, Faix, Faix, Elijah Stolz. E, sa. Qai lala mai ni Fapuga. Elijah. I Fapufa, Fapufa. Ia, nona koro qu Mapiga ya. Ia, Eleonora Kalokalo Daveta, bula vinaka, bula vinaka. Botcomen, qo Litia Tuinakelo mai Saint Giles Hospital. Lesu vinaka vakalevu Litia Tuinakelo, na sema tiko mai Saint Giles Hospital. Tamai Joshua Valetini, bula vinaka, bula vinaka. Dede ni qai la mo rogo tale ena bogi nikua. Hey, a boat comment dedicated to Poasa Tuinakelo, Saint Giles Hospital. Aiyawa. Era tu tale tu ga qo vata kei keda o ira tale na wekada era lewe ni, se ra toka qori ena valenibula na Saint Giles, ena valenibula ni Mona, vakabula tale tu ga yani vei ira ena bogi nikua, e. Na kavetani, na cauravou kavetani. E sega ni tadra. Vakabula tale tu yani qori vei Bot Comment, vinaka, vinaka vakalevu na sema tu mai. Pets Waqa, bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori, mai Maro, mai Sigatoka, vei tubuna Sami Baka kei Pete, vei na qo ga o na boy ni veikau, e. George Fong, bula vinaka. Me nanumi ga yani kina vei Nasco, o Matai, o Max Silva, Seru Aba, kei ira kece ga na gone ni Bucalevu, Koroalau mai Cakau, e. Ni Miloti Ratu Dina, me nanumi ga yani kina na timi ni Nadroga under 14 era keba tiko i Tagaqe. Vakabibi ga vei Seta kei Keleto, e. Maggie T Kubunisiri, dou bula vinaka. E nanumi ga yani kina vei ira na gang ni Ataga, Solo, Sireli, Sova, Sala, Wise, Duma, Cuvu mai Sigatoka, e. O Nada and Jim, bula vinaka. Nanumi ga yani kina na lewe ni mata cakacaka ni Fiji Gas e Wailada mai Lami, dou sema tale tu ga mai na bogi nikua, e. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena wase ni gauna qo, namaka tale tu ga mai na vuku ni noda aua ni sere vou, e. Lewa Naiteqe, bula vinaka, me nanumi ga yani kina na vuvale na Ro Naiteqe mai na Vuniasi, mai Naitasiri, e. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou, Lewa. Qo na Viti FM 92.2 FM e kamica qai kati vei keda ena bogi vinaka nikua. Siga Moniti na ika25 ni siga ni vula ko Okosita. Vo tale toka vei keda e 1 na miniti me 9 na kaloko. Namaka tale toka mai na vuku ni noda rogo sere vou. Ena veimatasere eso era dau mai biuta ka ra mai varogo, se mai voqa voutaki kina nodra sere. Ia, e dua na noda gauna oqo, namaka tiko mai ena dua na gauna lekaleka mai oqo. Na veitokoni vinaka nei Paradise Beverages, Tribe ni Loki na Can. Tavi, tavale mada na gauna oqo, sa bau refreshing ca. Ei, sa gunu vinaka dina qai rairai vinaka na kena can. Oso, qori gona na Tribe na can ka vou. Tovolea na Tribe ina can, ni levu na kena flavor me vaka na blueberry, e vou na kena igunugunu, tiko na raspberry, watermelon, lemon kei na lime. Gunu vinaka, qai totoka me vakayagataki ena gauna ni barbecue se vakatakakana. Tribe cans, Fiji's number one ready to drink vodka. Raica yani ena veisitoa voleka vei iko nikua. Enjoy the vibe. Always responsibly for those 18 years and above. Volivoli ena marau kei Pak'nSave. Sotasota ni 3 na yasana, qai toka volekata na ikelekele ni basi levu e Nausori. Vakadinadinataka na isau ni yaya kei na lutu sobu vei Pak'nSave. Qai vakarautaki na ikelekele ni motoka. Mai na kakana tawaitini, kakana vakabatabatatataki, kakana draudrau, qai bulabula vinaka. Qai totoka na veiqaravi mai vei iratou na kenadau. Pak'nSave Supermarket, na nomudou sitoa vakavuvale. Qo na Bogi kei Iko ena Viti FM, 92.2 FM. E, namaka tiko mai na noda vuku ni iyau oqo ni sere vou kei Paradise Beverages ena bogi nikua. Katikati vure, katakata vure delai. Delani, dela. Ai, sipogo. Io, wani na be na kapitani. Fuck. vakarautaki e dua na kena kakana. Kakana. Nona salasala, nona salasala. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua, na donu mata tu mai na noda program oqo ni Rogo Serevou, ena vuqa vei ira na veimatasere tu era dau mai biuta na nodra sere, me mai voqa voutaki, mai tavoci, ka taleitaki tu kina na sala ni kakaburaki qo na Viti FM ena vuku ni veika e vakarautaki tu me baleti keda na noda nanumi ena vuku ni veitavi eso eda qarava ena siga edaidai, itavi dredre, itavi cava ga eda qarava ni gauna eda gole kina ki vale. Dau vakaseavu tu ni oca, oya na noda dau vakarogo sere tu ena loma ni basi, vaka kina na noda sa gole tale ni vale, dua tu na draki ni noda bula oqo, oya na vakarogo sere, uasivi ena vanua tale ga eda lai lotu kina, tu tale toka kina na veisere eso ka rawa ni tara tu na yaloda ena veisiga. Ia oqo na noda sere vou ena bogi vinaka nikua, tiko tale ga na kena taro vakarautaki, nanuma tiko ena siga Lotulevu oqo ena tarai kina o cei ena rawa ni qaqa se me winitaka na ono na kena tribe. Na o ratou na veitokoni tiko ena vuku ni program oqo, oya na sere vou kei Paradise Beverages Tribe New Look in a Can. Ena bogi vinaka edaidai na noda sere vou, oya ena bogi edaidai ena nodratou sere na Waikatakata Vure Dela ni Nukuvula. Ciri Yawa, Ciri Galili na yaca ni sere ena bogi edaidai. Ia na noda taro vakarautaki tiko ena bogi nikua, tiko mai vei na turaga na iliuliu ni matasere oqo na Waikatakata Vure e Dela ni Nukuvula. Biuta mai na yacamu, vaka kina na nomu naba ena post qori ni Viti FM ena bogi edaidai. Ia da rogoca sara mada na noda sere vou ena wase ni gauna oqo. Waikatakata Vure e Dela ni Nukuvula, Ciri Galili. O ni sa nanumi tale toka yani kina o kemuni kece na sema tale toka mai qo ena Facebook page ni Viti FM ena bogi vinaka nikua. Ia, vakabula tale tu ga yani qori vei Pets Waqa, dou bula vinaka, mai nanumi ga yani kina, mai Maru, mai Sigatoka, vei Tubuna. George Fong, mai nanumi ga yani kina vei Nasco Matai, o Max Silva, Seru Aba, kei ira kece ga na gone ni Bucalevu, Korola Ucakau. Dou bula vinaka tale ga, o Pet Naqelo, dou bula vinaka. Mai nanumi ga yani kina loma ni koro Waibogi, Nuku, Serua. Pet Naqelo ga qo, na vua vakabibi vei ira na gone ni Waibogi. Ra tiko mai Niusiladi, vata kei ira na musu dovu tiko ga mai Sigatoka, vata kei ira na musu dovu tiko mai Nadi. Na Deli, vakabibi ga vei Vasu Kabu, e. Seni Mere Galolotawa, dou bula vinaka, mai nanumi ga yani kina o Sai, o Meli, o Kami, o Sinate, i Nasali mai Rewa. Sausau Poasa, bula vinaka tau. Bula vinaka, bula vinaka. Wainisi Salabogi, turaga Beci, malo bula, e. Aseri Vasulevu, bula vinaka tau, yadra bogi gunugunu ni benisini ni lotu, i Wesele e Davuilevu. Ena bogi vinaka nikua mai Leith, vakanuinui vinaka tale tu ga yani Joanne Keats, bula vinaka mai Griffith, New South Wales, me bau nanumi kina o Lati Rokoua, mai Navuniasi, mai Naitasiri. Ana Seini, bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema mai Simeli Gonewai, bula vinaka, me kena nanumi ga yani kina na sere na idromudromu ni siga ena yatu malolo, ko Rosolevu Gonewai, kei na nomuni matavuvale. George Fong, bula vinaka, Kalesi Saumalumu. Uu, ai, yawa o ratou qo. Me kena nanumi ga yani kina vei tinai, Tuahila Junior, sarasara tiko mai Lautoka na bogi vinaka nikua. Dou bula vinaka mai Nawaka. I tamai Tubuna na yaca. Bula vinaka. Vani na Sigaya, cola vinaka, cola vinaka Riki. Qo i gona, loma ni koro, Sasa, Ba, sa vinaka vakalevu na sema tiko mai. Liliana Bale. Bula vinaka my sister. Vinaka vakalevu na sema tale tiko ga mai Korovisilou ena bogi nikua. Saini Mere Galolotoa. Dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei Maya Kolodisi, Eleanor Ranadi, Tiwakaya, Ben Raiyawa, Sai Siri, Chloe Vakatawa, MHCC, Meme Tuimanu, mai Aussie, Yavu Sau Nareireiaga, mai Nagado, Nanuku kei Tarosi kei na nona matavuvale. Momo Solo e Nabua, Suva, kei na matavuvale na Nabaikau, Rewa, e qo ka ga i Nasali, Rewa, Kami, Meli, Nate kei Tinai Kami. Sa na gole cava kina Tubuna kei Paul Baba. Dou sa nanumi tale tu ga yani kina. Omi Dua, na bula vinaka mataqali. Na vakalevu na sema tu mai Tautau, e Sadi, Avisaki, bula vinaka. O Utikala, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema mai Semisi Kaitani. Ni rogo vinaka mai Katherine, Northern Territory. Loloma bibi yani, qori, mera Viti kina na lewe ni yavusa. Ko na Korovou ena Sau Koro mai Viti. E, Semisi Kaitani, vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai ena bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni. Nuitaki ni na marautaki tu na vuku ni veiqaravi mai Sena qori, mai Katherine, Northern Territory. E, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Keimami sa loloma tale tu ga na lewe ni yavusa qo na Korovou ena Sau mai Koro. Javilisi Vueti, dou bula vinaka. Qai nanumi ga yani kina na yadra bogi tiko qori mai Nasinu Town Council. Sega ni guilecavi tale ga kina o rau na veitamani rau soqo bogi tiko mai ki Suva ena loma ni waqa na vei rau, e. Tamai Tubuna na yaca, dou bula vinaka. Me nanumi yani kina se qo na tiko qori e Wainimea, vakabibi ga vei tamai To. Dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou. George Fong, me qai nanumi ga yani kina i Koroalau District Youth Council. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni, e? Sa na mai rogovaki ga qo vei keda na sere qo, sa na cava tale kina noda porokaramu, vakanamata yani ena yaua ni botiboti ena veimama na 9, e? Now available in cans. Ia ko na Viti FM e kamica qai kati totoka ena kena yamu vei iratou ni lolo na wai katakata vure e dela ni Nukuvula. Ciri Galili na noda sere e tiko ena bogi vinaka nikua. Au sa vakavinavinakataki ira tale tiko ga ira na itokani era sema tale toka ga mai ena wase ni gauna oqo ena Facebook page ni Viti FM vei Teri Sisila. Sisilia, bula vinaka. Mai veinanumi ga vua na luvemuni o Parame, o Cama kei Kiti, kei Asif Khan, qori ena vuku ni nomudou sema sema mai na vua. Vakakina vei Eni Masirewa, dou bula vinaka. Nanumi ga yani kina vei Ann Tuilau, Ateca, Ateca. Vakakina Masirewa kei Litiana Masirewa. Liti kei Kiti, kei Ju Masirewa. Ena bogi nikua. Seni Meri ga Lotawa, dou bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tale toka ga mai. Ena bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale toka yani vei keda, cava tale toka i kea na noda wase ni gauna oqo ni rogo sere vou kei Paradise Beverages. Nanuma mo sauma mai na taro, sa vakarautaki toka qori ena Facebook page ni Viti FM.